Manipuri Wari Pambi Channelna tabiriba punamapu taramna uksari ngasi amuk miyamda anauba phungawari ama amuk khudol tamjarake anauba phungawari asigi maming ningthau macha amasung mantri macha mahi tamba hairiba phungawari sini phungawari se amuk miyamda khudol tamjari taminarasi ningthau macha amaga mantri macha amaga mahi tamba chatminai mantri macha sina ningthau macha sidagi mahai haiba heli nongmadi u amagi makhongda nungsa sare haiduna makhoi ani ase urumda pothai khanghaudana kwak ama khongi matam aduda mantri macha sina haiki itaw haujik kwak khongkhribase marol kari hairibano ningthau macha na hai kwak sigi marol se itaw ai khangde mantri macha sina hairei aidi marol khangi adudi itaw aya haige ko aikhoi anina phamliba mafam asida karigumba amadi soidana thoklagani hairibani marol ase wa se hairaba matung ngahak leiraga mafam aduda mi ama sanskar tawrare mado ubada ningthau masana khalli ai aingondagi mantri masana mahai haiba helina wa di ngangde tuminna lainakhi makhoi ani se wa khanarei matam kuire makhoi anina lairakliबसे मरैबाक्ता हल्लसी असी हाइनदुना लाकपदा निंगथौ मचादुगी मथ्वाइदो यामना नुंगाइत्रे मंत्री मचाना महै हेनबदुदा मतम खरा सलक्लबा मतुंगदा नोंमगी नुमित्ता मंत्रीगी मचादुना मांगदा चली निंगथौ मचादुना तुंगदा चली खंगहौदना निंगथौ मचाना मसम पाइरगा खुलाई थांगत्तुना मंत्रीगी मचाबु हालगे हाइना तौरे मदो उबदा मंत्री के मचाना हाइरई इताव नंग नखुत्ता खुलाई पाइरगा अइबो हाटके हाइना निंगलिबदो अइ सिंगनदे हालु अदुबु नंगी नखुत्ता करिगुम चिठी अमतंगी अइ पीगे को पीगदौरिबा चिठीदो अइबु पोकपा इपा मंत्री द पीबियु मसीमतंग याबियु हाइरगा ओ प्र सेक हाइबा असीमतंग इरगा चिठीनी हाइदुना पीरे मखोय अनी से मसी हाइनरग खुदक अदुदा निंगथौ मचाना मंत्री मचाबु हाटखी असुम तौना निंगथौ मचा मथनता मरैबाक्ता हलकले लमखांग द चिठी अदो मान पादुन येंगबदा मयक्ति पाब थोई आर्थदि खंखिदे अदुबु मान चिठी दो पूरग लाकपसिना मरैबाक यौरई निंगथौ मचा लाई हाइबो पाउ सिताबदा निंगथौना मचाबु हराउ तरामना लौसिनबिखी मतुंगदुदा निंगथौना हंगी इबुंगो मंत्री की मचा नताउदी कदाइदा लेहौरे मसे ताबदा निंगथौगी मचाना खुमी पाबुंग महाराज इताउदो मागा आइगा लंबी काइनबसे ngasi नोंगमा निनी सुरे अदुबु ngasi हयेंग सिमक्तददी इताउदो यौरक्लगनी असे हायरगा महाकना पुरक्पा चिठीदो निंगथौदा पीखी निंगथौना हंगी इबुंगो सिदी कदाइदगी चिठीनो निंगथौ मचाना हाय पाबुंग महाराज इताउना पीरक्पा चिठीनी अदुदगी निंगथौना चिठी अदो पाइसिनख्रे मतम खरा लैरगा मंत्री यौरक्ले महाकना हाइखी इबुंगो जुबराज नताउदी कदाइदा लेहौरे वा सिताबदा निंगथौ मचाना हाइरई पाबुंग मंत्री इताउदो करिगुंबा अमदगी इताउगा आइगा ngasi नोंगमा निनी से काइनरक्ले अदुबु ngasi हयेंग से मयौरक्लगनी खुदक अदुदा निंगथौना मंत्री की मखुत्ता चिठी अदो पीखी खुदक अदुदा मंत्री ने चिठी दो पारई ओ प्र सेक पाबदी थोई आर्थदी थोकते मसीदा मंत्री दो नुंगाइखिदे सनागी कोनपाक अमदा ओ प्र सेक हाइबा श्लोक से इसिल्लगा मंत्री ने श्लोक असिगी आर्थ हनबा ngamba निंगथौदा महाक्की लैबाक्की निंगथौना लोइपोट कागनी ngamdragana निंगथौ अदुना महाक्की लैबाक्की निंगथौदा लोइपोट कागनी असि हाइदुना देश देश खुदिंगदा कोइना सुम चटली कना अमतनसु ngamखिदे मंत्रीना हाइबा अर्थ से हन्ननबा असुम लाकपना ngang कौबा ब्राह्मण अमा थेंगनरे महाक लाइरिक यामना हाइ अदुक यामनदी हाइरबदा माबु पोकपा मपाना नोंमगी मनुंगदा मराइबक्ता खोंपाकना तरेलक काउई महाक अदो साउदे नोंमदी मागी परवान सात्र मसाक मयामनी कोई कोइसिलना फमलगा ngang हाइबा ब्राह्मण असिना मयाइदा फमदुना
mayamdo laik tambirami. Mabu pokpa Gurudeva mapaduna khanghaudana changsillaklaga magi maraibakta khongpakna kaurare. Mado ubada Brahman machado shauraduna makutta khulai ama pairaga chatkre. Mana khalli horen numit taraba kanda ai changlak yum sida pabungna numidangi prasadi fangba loiraga khut senge haiduna mapan thorakpada aina pariba khulai asina pabungbu hatlage masi khalladuna mahakna bonda chatkre. Numidang oirakle Brahman ahanduga mama Brahmani duga punga ama wangmada phami. Brahman numiduna hairai ichado hanjilakredo magi satra parwan masa mayam dugi mamangda khara ikai khramale. Wado tabada Brahman ahaladuna khumlai ibema priye Brahmani aisu khangine aigi sado mabu takpinaba oza laitrabani haibada madana takpirabani mioi kayada adubu aina nongmada khongpakna tarelak kaubase haibaduda haisanu khangbaduda khangsanu haiduna aina mabu aina sumna tawribanine. Ngangnaribu wafamdo Brahman masaduna makuta khulai pairaga maning thongda lumduna leibada tari. Wado hek tabada he aina laklibase lalabani haiduna mangakta fi yetlaga imungda changlai. Matamaduda Brahman masa mapagi makhong paiduna khurumlaga haijarai pabung nanai aihakti ipa hatke haiduna wasaklure masigi dos kokpiyu. Wase tabada Brahman hairai ibungo nangna ipabu hatke haiduna wasaklurabanina madugi dosti kokpa ngamlaroi adubune ipanane nangidamakta haiduna dos koknanaba haiduna taklibase munna illu. Awang thangbada lairibi Brahman nubi kainya asigi mayumda nang chalu sangoldane sange hairaga sangi mangaksamda hukliba thoriado lauthoklo aduga nangi nangaksamda hukchillo. Lukhaklada pakpa chakado khunduna nang chaw chahi ama asumna layu aduga ipabu hatke haina wasaklubagi dosado nang soidana kokani. Masigi matungda Brahman machado chatkre. Nganga haiba Brahman macha asina chatkhraga kainya adugi apokpa Brahman mantri da hairai aigyagi sangonda nanai aihakse lukhaklada pakpa chak chaduna chahi amatang leijage. Wasibu tabada mantri Brahman aduna hairai ibungo maram karigino. Brahman masana hai nanai aihak ipa hatkani haina wasaklure wasak adugi dos koknanabani ase hairamlaga Brahman machado sangolda changkhre. Adubu mantri Brahman na masanupi kainyada hai ibema karamna lukhaklada pakpa chakpu pijagadage. Chak saruk mari thokna khaido saruk amana sangonda laibar Brahman macha sida tiluso. Mapa Brahman mantri ge wa matung inna masanupi na chakado thinki. Asum tauna laire matam adumaktada sanagi konpakta o pra sek iduna purakliba mantri do thunglare mafam maduda konungda changkhraga mana hairai Maharaj ibungo o pra sek hairibo haisigi artha hanbiyu. Artha se hanba ngambirabadi aigi ningthauna Maharaj da loipot kagani. Karigumba ngamdrabadi Maharaj na khangna bisar tawbiyu. Wase tabada ningthauna haiki darbar mayaida leptuna leiriba Brahman mantri da ningthauna hairai hayengi numit yungba kanda hairiba slok asigi artha hallu ngamdrabadi Brahman mantri na iraibak thaduktuna chatkigadabani. Ningthaugi wase tabada Brahman mantri mathwai ware lairik mayak pabadi thoi arthradi khangdri chatkre mayumda wakibana sagani thakani haiba khangdre. Mayum yauraga Brahman gi loinabina hanglai Thakur ibungo sana kunungda lengluraga yamna nungaitana hanbirakpasibu ningthaugi karamba dandibu phangbage. Ibema Brahmani onthokpani desh amadagi mantri amana o pra sek haiba slok ama purai masibu hayengi numita artha hallu ngamdrabadi ireibak thadoktuna chatkro haiba ningthaugi dandi phangene hairai. Brahman mantri gi masindagi wa setabada makhoi tumin lainakhi. Brahman nubi kainyado matamna thengjilaklabada sangonda leiriba Brahman machadugi chananaba chara thingani hairare. Kaudi kaudrabasu ikaibadagi chak thinba ngamdre. Asumna leiringai matam asida
ब्राह्मण मंत्री अदुना हायरई इबेमा अखोइदी चाबु चारबसु चाबु चाद्रबसु यामना लाइख्रे संगोंद लैरिबा ब्राह्मण मचादुगी चाक थिलुचो मसे ताबदा ब्राह्मणी कैन्याना चाक थिनगे हाइदुना प्रप प्रप लागी मदो उबदा ब्राह्मण मचादुना हंगलई आइबेमा नंगना पुरकलिबा चाकतो आई चाररोय महाकी असाउबा मतौदो उबदा ब्राह्मणी कैन्याना हाई इबुंगो साउबिगनु ngasi आइगी पाबुंग मंत्री दो निंगथौगी दंदी फंगले अदुना मतम खरा थेंगदोखरे ब्राह्मण की मचानुपी कैन्यादुगी वादो ताबदा ब्राह्मण मचाना हंगलई इबेमा करिगिनी हाइबगे इबुंगो देश अमदगी मंत्री अमनने ओ प्रसेक हाइबा लाइरिक मयक अमा पुरकलमी मदुगी अर्थ हल्लु हाइ माले अर्थ हनब ngamdrabadi laibak ase thadoktuna chatkhigadabani haina dandi pibire adugi waduna yamna nungainadre wa se tabada brahman masana hairi ibema saktu thanamkho chatkhro imungda pabungda hangalu prasadi fanglaga sangolomda lengthokpiro haibiu slok adugi arthagi damakta wabirunu hayu ase haiduna brahman nubi kainyado imungda sangkhraga hairode पाबुंगबु करिगुंबा अमता हंगसगे प्रसादी फंगलगा संगोलोमदा ngaihakta lengthokpirau hayi श्लोक अदुगे आर्थगी दमक्तदी वाबिरुनु हायोई वा से ताबदा आई सुमिना मादी लाइरिक यामना हाइबा ब्राह्मणी हाइदुना खल्लदुना प्रसादी फंगलगा संगोलोमदा चटख्रे माबु उबदा ब्राह्मण मचाना हाइई आइग्या ओ प्रसेक हाइबसिगी आर्थदी हयेंग दरबार मयाइदा असुमना हेक्ता हाइबियु मंत्री नंगी अर्थ से अबु हनबु हनिंगदेदा अगी परवान छात्र मचा अमा याउरी माबु हलनगे असिता हाइबियु ननाय अहाक हंजगे मसे हाइनरबा मतुंगदा मखोय अनि नुंगाइना पोथानख्रे नोंगालगा राज दरबारदा मियाम चोरना तिलकले मतमदुदा ब्राह्मण मंत्रीना मागी संगोंदा लैरिबा मपा हटके हाइदुना वासकलुबा ब्राह्मण मचादो फी अमनबा अमा सेलहलगा अमनबा अमा इलहलगा लाइथुंगना पुमलबा मसादो कुपसिनबगा लोइनना पुदुना राज दरबार यौरक्ले मतम मदुदा निंगथौना हाइरई ब्राह्मण मंत्री श्लोकी अर्थ हायु मतम यौरे ब्राह्मण मंत्रीना दरबार मयाइदा हाइखी मंत्री नंगी ओ प्रसेक हाइरिबा असिगी अर्थ सिदी अइदी हाइबो हाइनिंगदेदा अइगी परवान छात्र मचा अमा याउरी माबो हायनगे असि हाइरदुना ब्राह्मण मंत्री अदुना मपागी दोषना लाइथुंग पक्लबा ब्राह्मण मचादो राज दरबार पुसिलक्ले दरबार मयाई यौरबदा ngang haiba brahman macha sina hairei he mantri nangna purakliba lairik asigi arthadi asini ningthaugi macha amaga mantri gi macha amaga mahai taminai mahai haibadi mantri macha na heli madugi nungaitaduna ningthau macha na makhutta khulai paiduna mantri macha sibu hatlage haiduna taurai matam maduda mantri macha na haiki itaw aigi ipa mantri duna khanghaudaba pot ama laihore मसीददी पीबियु नंगना हयेंग युम यौरगा हाइदुना ओ प्र सेक हाइरिबा सिथि असे इरगा पीखी मसीगी आर्थरदी पाबुंग मंत्री बोनगे मनुंगदा निंगथौगी मचाना हातुना आई सिरबनी हाइबसे पाबुंगना खंगबिरो हाइबो हाइनी मसे हेक हाइबदा ngang हाइबा ब्राह्मण मचादो मपा हातके वासकपगी लाइथुंग मयामदो लोइना कोखरे अदुक यामबा राज दरबारदा तिल्लिबा मियाम पुमनमक्तो लोइना ngaknakhi मंत्री की मचाबु सीरे हाइबा पाव से ताबदा राज दरबार मयाइदा हाइबुंगो इपागी प्राणगा मानरबा नंगबु लैत्रबा इपाबु करम तौना लैगदगे असि हाइदुना मपादो कपखी मतांग सिदा ओ प्रसे की अर्थ लोइरे ब्राह्मण मंत्री अदुगा मिरैबाक्तगी लाक मंत्रीगा मखोय अनि मरुप सानखी निंगथौ अनिगी लोइपोटसु लौनखी ngang haina kauba brahman machada raj darbar da mantri brahman gi machanupi kainyabu dan tauki asum tauna awaba kayabu koktuna isor gi nam sonduna nungaina laiki